Assalamualaikum. Mamat mau daftar, masang telepon. Eh, kok lu trekelan di meja gua? Mamat mau masang telepon. Mana hujanan, maghrib-maghrib begini. Lu segala naik itu bebasan. Waduh, bener-bener nah buku gua basah tuh. Itu buru-buru saya, Pak RT. Mau ini daftar mau masang telepon. Ah, nah itu tebak. Oh, gua tahu. Mak, mak, Apaan? itu kali ya. Gua tahu. Apaan? Pak RT kupingnya bisa denger lagi. Tetap salah. Pak RT tetap budok. Salah, salah. Ayo Nek, tebak Nek, tebak. Gua Kabar baru di kampung Bengek. Gua tahu. Di kampung Bengek. Oh, ayo. Nah, sekarang yang gua tahu angsip giginya habis. Iya. Salah. Tetap ansip giginya keluar, tetap. Nah, kita Salah. kali mau gusuran di kampung Bengek jadi Iya. pada punya duit. Iya benar nih mau digusur kali Bukan. Mak. Gembira. Lain, lain. Kabar gembira sekarang. Kabar gembira Udah, apa sih? nyerah, nyerah nih, Apa nyerah. sih? Gua nyerah coba apa Udah. sih? Apa? Sekarang di kampung Bengek mau ada pemasangan telepon. Oh, itu. Hebatnya tuh. Apaan? Pemasangan telepon sekarang. Itu mah gua udah dengar. Buat apa? Daftar, Mak, daftar, Mak. Gak usah pasang daftar-daftar segala. Buat apa kita pasang telepon? Hah? Emang kita orang bisnis, orang dagang, orang perusahaan. Cuman timbang beginian aja. Beban mau pasang telepon segala. Kuno. Wah, lu kuno, lu norak lu. Wah, nih sekarang Mati, kita di sini ngomong ke Kalimantan masih Kalimantan. bisa. Lah, Nyampe tuh, nyampe. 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 Dari mana tuh nyambungnya, Mak? Dari Undara. Udara. Udara. Iya. Makanya nanti pasang di bengkel satu, Satu. pasang emak satu Satu di mana tuh? di kamar. Kamar. Kamar mandi satu. Kamar satu. Tempat emak duduk sono satu. Satu di kompor, deket kompor satu. Iya. Deket kompor. Oh, ke Buat apa kompor. kompor? Gue. Lagi masak kan telepon. Krik. Perlu cabe. Cabe keriting, cabe merah, bawang. Mahal, cabe-cabe mah mahal. Iya kalau masang satu kan ada screening kita lari, Lari. buru-buru. Ini enggak. Kalau kita teleponnya bener, kalau kagak kita udah buru-buru udah kepaduk-paduk dari dapur. Oh, pasang, pasang Mat. Pasang ya. Kalau perlu ada telepon genggam, ambil Mat. Gini genggam gimana? Genggam. Ini genggam. Ulekan tuh gebeng. Ya. Unang, nggak tahu. Genggam. Di telepon genggam sekarang mah kita di mobil bisa. Mobil bisa. Gua kalau punya telepon genggam, Genggam. apalagi gua punya mobil sendiri. Sendiri. Gua naik beca, gua ngomong aja halo, halo. Nah itu ngomongin mobil ke beca-beca. Nenek ganjen. Pasang dah, pasang, Ya. ambil terus Mat. Oh, jadi- Jangan ke kelurahan. Kok jangan? Jangan, Mak. Apalagi emak mau banyak-banyak begitu. Bayarnya, Mak. Memangnya nggak dibayar. Itu kan dibayar semuanya. Lah kapan udah dibayar, Ti? Masa dia minta dibayar lagi? Berapa kali sih? Ye, nenek-nenek. Itu kan bayar juga telepon. Lu ngomong-ngomong jangan pakai nenek-nenek lu, Ti. Gua nggak suka banget kalau dipanggil nenek-nenek. Apa tahu? Sekarang diganti. Neng. Bukan Mrs. Mrs. Orang kata Mrs. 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 Bisa saya yang buat roti. Bukan. Pergi, Neng. Pergi, Sekarang. Pergi. Kok Neng? Tong, Dengar, tong, gua kalau ada keuntungannya gua mau pasang telepon, kalau nggak ada keuntungannya buat apa? Bayar Itu sama apa enak, tahu? Mak. Jadi banyak duit. Dari mana dapat duitnya? Itu kan dari ini informasi. Informasi. Dari itu yang dari telepon di telepon itu. Terus orang pada kemari gitu Pada ya. kemari. Terus pada nambal ban. Nah. Terus duit pada bayar. Masuk, Gue kan duit. yang terima bagian terima duit gue ya. Emak banyak duit. Beneran? Emak yang nerima duit. Mak, cepet deh lu pergi. Sekarang. Pasang. Bilang sama apa tuh di kelurahan bilang sama Iya, Pak RT, kita pasang. Pasang Tapi ini telepon. Si gendut hitam jangan sampai tahu. Jangan tahu ya. Iya, Ah. biar kita duluan yang Oh, kita pasang ya. telepon biasa, telepon genggam ya. Heeh. Pokoknya yang ada telepon di kantor ini ambil semua. Ambil semua. Iya. Bawa semua. Mat, Mat, bego ya, Mat. Ya. Tuh, cek. Assalamualaikum. Pak RT. Pak RT. Assalamualaikum. Pak RT. Assalamualaikum. Pak RT. Assalamualaikum. Mamat mau daftar, masang telepon. Eh, kok lu trekelan di meja gua? Mamat mau masang telepon. Mana hujanan, maghrib-maghrib begini. Lu segala naik itu bebasan, waduh bener-bener kena buku gua basah tuh. Itu buru-buru saya Pak RT. Mau ini daftar mau masang telepon. Ngapain lu? Daftar mau masang telepon Pak RT. Emang tempat main ini? Bukan Pak RT, mau masang telepon. Main di meja segala lupa dikira nggak ada gua ya? Bukan main, mau masang telepon daftar. Biasa lo kalau nggak di kantor kelurahan lo, pantesan pensil apa pada hilang. Pak RT jangan marah-marahin saya. Jangan marah-marahin saya dong. Saya kan mau masang telepon kemari. Gua Mau sengaja, daftar. gua sengaja gini hari gua belum pulang, gua pengen tahu lo kalau gitu yang suka. Eh, Pak RT jangan curiga sama saya dong. Saya mau daftar, mau masang telepon kemari. Lo tempel gua lo ambil nanti, berapa bener, bener nanti. Nih, Orang mau daftar disangka nyolong. Mali, nih, Mama, lihat nih, Mamat, naik ke meja itu. bukan Mama Li, Mama Li. Gimana dong? Mau pasang telepon, mau daftar pasang telepon. Buset, hampir gua katot aja lo. Kira kita udah pulang, maghrib begini. Mau daftar mas. Jadi lu diajarin sama orang tua lu udah belajar nakal. Ambil, ambil. Ayo. Nih, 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 turun nih. nih gonggolan nyampe kepala lu kena nih. Orang mau daftar pasang telepon. Alasan lu segala masang telepon menyolong pulpen sama ini lu ambil, ambil. Kagak. Gua tahu emang malu demen gua. Ya. Ya lu gua kesian. Kagak. Punya telepon mas saya sama yang giginya Sakit keluar. nih lu, calon anak balon Mali. Suruh pasang ini daftar pasang telepon. Kalau lu mau belajar jadi maling, belajar dulu sama gua. Ini udah sore, udah mau maghrib. Pirang barang lu sembayang, lu mau nyolong ini. Mau daftar pasang telepon. Tuh, mana gua kayak gitu. Apaan? Turunin, Le, turunin, Le. Daftar pasang telepon. Yang mau masang telepon siapa? Saya. Ya, Emak saya, nenek saya. Mat, jangankan apa nyebut masang, nyebut aja muka lu kagak ngelot. Sekaligus masang mau tiga. Aduh, ini lu hargain dong. Makanya nih nggak punya pendidikan, ini Pak RT, ini masa duduk di meja turun. Om saya nggak nyampe. Lepasnya naik aja lu. Mata nakal lu bukan main nggak belajar sekolah. lu. Makan. Gua kirain juga gua tarik kagak lari. Kenapa bisa jalan ini? Ya kalau nggak nyampe ke Bogor lo. Balik depan mentok sini gua ke kontak. Airnya mana lagi? Nah, itu kan. Maafin, gua nggak tahu Tong. Jadi lu bukan menyolong. Bukan maksudnya begini Pak Mali. Ah, ah, ah. Pak Mali tong tong. Mamat mau daftar masang telepon. Daftar Pak RT mau masang telepon. Lu mah jangan manggil bapak sama maling, baba. Bapak. Pak RT Jadi lu bener-bener kemarin tujuan mau masang telepon. masang telepon. Duitnya ada? Ada. Udah berduit? Ah, Udah duit? 700 kurang. 700.000? Bukan, perak. Tuh kan. Dalam cecek aja lu lo. 100 perak pasang telepon. Kabelnya kawat. Lu saking aja bakal anak balon maling. Bener-bener dah. Udah aja yang lain aja omongin apa yang itu lagi. Jadi bisa saya masang telepon bisa. Begini, soal untuk masang telepon sih gue bisa bantu. Bisa ya. Tapi yang penting bayarannya itu jangan sampai lupa ya. Iya. Sebab itu berkewajiban kita. Harus dilunasi. Malu pernah nanyain gue nggak? Udah. Nah, udah pernah sering nanyain. Dah, dah, dah. Ntar gue tambahin di rumah duit gue ntar. Ya, akhirnya kalau dari mintanya mau gue juga. Jadi isi formulirnya di mana, Pak RT? Ini mah cuman surat pernyataan, bahkan lu udah datang. Yang masang lu, masang telepon. Iya. Mamat ya. Mamat. Mamat bin Malik. Bukan. Ini Bu Eti. Ini Mali, Bu Eti. jangan main tulis aja Malinya. Mali dari mana? Cuma bukan saya. Lah bin Mali emang nih. Thank